Mbunge wa Ekurundene ya kaunti ya Tharaka Nithi niwe Susan Ngugi Mwindu na ugite we ni akuregana buru na kuongerwa kwa utongereria kuma miaka 5 mwanka kiri miaka 7 aria ethiritwe agitariria bobo gatuma atongeria bamwe bethire bate kuritira akenya Ngugi uria kubaterie akiongerera ati kagitene gaka atongereria bate kwithirwa bakithithia mawatho ja kuiguna bari bobongwa ende babati kwithirwa bakiingeria akenya mawira ne jaria babekirire. Paul Wakabithe ni agutariria rugono ru kere mujumbe mwekuru kontini ya Tharaka Nithi Mheshimiwa Susan Ngugi Mwindu ikururia musonda urawiriirwo kiri mbunge ikururia kuongera kwa miaka yuma 5 ikinye 7 mutuombe kuri antu ntaije kana ibatatuganagia kana kamuntu kuriongera rukire kwa borokuwa kwa seneta wanara nandi agwetwa Cheragai aretete muswanda wakuga bantu miaka 5 yandikitwo katibani twathi miaka 5 tukathurwa kaire twathi miaka 5 tukathurwa kaire aretete muswanda wakuga tuthie miaka 7 utongoria tutige kwibongera twingwa pigo ora kwenda kuongerwa miaka mde kinya 7 kana kinya 20 atura gitini na yengira undi arute wera 2027 bantu kinya kuongerwa miaka 2 butongereta ora go promote ambero yengira tugatano fresh ora kwenda kuongerwa mutongoria kwenda miaka mingi na rute wera na uthe bukwagire nuntu tagete KMP kia umande KMCA igwitie limit ora kwenda gutura ku miaka 30 so ruta wera bwega mwananchi agete ata akuongere ti kuongerwa miaka ntu na rute wera yake muongere miaka ra kugitata akwenda wenda kurekia ku komyore ngavana wenda choka senator wenda ku DMP wenda ku DMCA wenda choka umarep werero karuta ni karia 2027 na kirehe gutarwa kwa sizwo karia bonde ni Professor Kithuro Kindiki munini wa rai Susan natariretie tukuromba murungu bantu mara president ya kuromba arothirwe kenda erekania nthiguru kaire makale bwega muno tukirombagira maana itu Professor Kithuro Kindiki niyo nwetu nywani thaino itukuromba koti cia Kenya muno Milimani court eredikiritie gambare the High Court of Kenya Milimani court murungu natethie kuma Nchumaine ugeke Nchumaine turombe mte wikiaro pego bena catalyst ira bayenwe spindaga igambare kagira nampwe itwetere muno takwa mtu etagira kwego mwana itwetere turera ukarokere tukathambia ngare tukiya mte magage tukamunyithie muuma twachokere mbu tukiroma matiabwa twachoka kaeri romba murungu ogwe Nchumaine tukiumende tume tuthiete tukimuthiga muuma kejera ini nikarete ata ikale bwega na mantu momo ndi gukurukira maromba turombere mwana wetu Professor Kithuro Kindiki na mimbije akara bwega tukakara bwega Susan agitumira kanya gakoria ciari gutigiri bakuga bareritho kiri ana bao mono kagita kabare misie mwekundogire mtu wonto karingithia kana takara mantoni ma development manto makora kwirana chukuru tubatongorie bwega tubarombagire tubarete kanisani ntu baba ibo Kenya yaru ana baba na makiri magi mamuthemba ni tukabere wogu tutigo kana tukiberaga tio tutakara gogu turi ari tio tutakara gogu itokere wa kagita kao na tigete tutai na TV ngiripotera uru TV kumantere Tharaka Mbito wa Paul Wakabithe.